Hello, ka ngailut, ka nam mite ho jouse nabonchauvin, nikho pha, jan pha, sun pha, jingkah pha, ka janau salam kahin bol e. Tuni nikho hin vlog chomcha ana bol kit u hitin. Gunpi vadunga kache ding ahin. Hijeh chun, ngaman a kache ding ahi. Thanom tah le ngailutna neitah in vetpi kit un lang, apatna apatna achaina chan gei neivetpi cheh diuvin, Mins Kuki Zalengam vlog in ngailut tah in kahin tem kit uve. Ana ve pan taute, guys. Lampi nom behseh, guys. Pam he. Hui. Nalut tau tin. As, gun jong lin nalai bou e. Neo di tam kitia. Kinepna tobang tuh kai kit poi. Umdan hi. Yes. Alen nalai bou e, guys. Ta. Tilit lit jing ta. Wow. Alen e. Alen lheh nalai bou ve. Athui hi. Pan jeng ute, guys. Thupi he. Ana sa mong mong nalai e, gundung jong. Ana neo ding tam kiti a kiche suh nana mo se. Ahung dinga kigong hong chomkhat na khongai ven lang. Sa phat kitoh chat phat la kan hetsah diu nahi ve. Wow. Wow, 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 wow. Ni guys, chu kaman e. In thou tapou ve. O thui he. Wow. Nganan hi guys, nganan. Kipeh chelchel jengin. Kui kui. Ngachou hi guys, ngachou. Lim thou e, kei khat thing hi. Chu, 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 chu. Atui, atui hi guys, nganan sang atui hi ngachou. Alte. Atui, atui hi. Ngana. Sangin tui hi hung neo jep le chu. Nga nasa ding hi. Themkhat lim jep nalai in, huisa na dinga vat hiu chet nalai. Ada kit taute lai mun hi. Mun chom na che kit tauten. Tui vang lim thou e guys. Lim thou nalai e. Ahung dia thanom ho chomkhat na khongai phat uvin lang. Ti neo jep phat le kigong leu chun. Hia cha kan kou lou nahi ve. Numo nasa hih uvin lang. Ban ana tol, ana toi phei kit nahi te. Pa khu dan dan. Masa phat nalai gun vang se. Hui. A kitun kit de chomkhat. Sama mong e guys. Tui neo nai he. Mo thui he. Chun phei kit tau te. No pha lai ta he. Le kit tau te, mun chom chi kit tau te. Tuna thei um pon. Tui len lai bou ve, guys. Hui. Tui hung neo jep le. Poisa hung nom pan tan tin ngamat jong. Nala nal de he tui hung neo le. Pha na sa kit tau guys. Hampa fu be sen. Video kap jong upai um hin. Ka lhun phat le. Ka sana mun ding. Ka touna mun kit ding chu. Na ve kit tau te. Ai, hampa ho khan nasa mong mong. An kitung kit tau te, guys. Gunpi vadung chu nasa mong mong e. Gunpi kiti na man. Kidil jen jun jing e, guys. Changa to ding kichat chat um jing. Kinong jing e. Ai, gol to tin ki su na. Ko hin. Nong jing le. Lai la ko sa na na ma nom jing. Adin nei songpi hi, guys. Adin nei bo. Nga kiva, nga kiva. Sial som pha hi me. Theng theng. Tui ning dung ka chu kit nei te, guys. Gun lin val. Gu. Kijil kon bet jing e. Chi tau tei in langa. Ka fresh that jing na ha. Sang thum dei tan. Tau tei. Changpal lei khat um e, guys. Changpal lei hi. Kong in vang khang hi be. Sopite ho. Seima bang chun. Tun nikho dingin fishing day 5 ahitan. Video kan upload na hi. Kang ho la pat na. Tuni day 5. Pathen in jong nikho pha eipeuvin. Nithah lhathah eimusah uvin. Ka thana kiang. Gunpi dunga. Nga vala ka che hin. Pathen vangboh, Pathen phattheibohna jal in. Thema kan man e. Hichu alhun phat le, alhun phat le. Jat kan man nam ti chu nei vet khom diu inte, guys. Tua ka dinna hi. Lei neo hi. Nom tho ve. Inlang kan jot dei tei, kan nam mite ho. Tuni kha dingin inlang na kile tau tin. Video apat na pat na chan chan gei thanom tah lunglut tah hin vepi ho jouse, Min School Kids Zalengam Vlog in na chung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Na dam share share lun lang. Koi tabang like, share, subscribe bol nailou ho jousen jong ina bolpeh soh kei diuvin. Min School Kids Zalengam Vlog in avel vel in kitem uvin. Chuti le hiche Min School Kids Zalengam channel hi ajapha chan in nampi ngailutna jal a support nahin bol cheh diuvin jong avel vel in kitem kit uve, guys. Inlang ana che tau te. Aban video phat le damsel in kimuto kit tau te. Oh, bye bye. Potdoh kit taute guys. Lang na jon tautin. Ready fit kan bol ding bala kahung che ding tai. Go jong hung phin jep jep tan. Van jong hung del pan thim pan pan tan. Che taute. Haro ma. Welcome to Songgol Vangkho. Mane, mang phanu. School bus ahung kile tan. Keiho po school bus khat. Gopi student ho. Chule, oi le pai, ei ngailut tamjon. Nang amat pet nang vetsah u, anti jiuvin. Chuho chu camera stand, camera tun ding aboi jep nalai jin, chuho chu hung kibol thei jep nai pon. Ipi le hiche ho ina bolna thei diu chun, nangho jong, chusang a hoi jo le pha jon support nahin bol cheh kit un lang, hiche ho chu in nei phat na le, ban ban a kilungdei bang uva lung na chimseh na na vet diu ahi, guys. Please support Min's Kuki Zalengam Vlog. In kalhung tan. Kamen sap le kapan in nga lal kei dan hi. Hia, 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 khu tha. Khu tha, khu tha, khu tha, khu. Yo, Opa Sang, hung ve ti, chi pi ti khu ya man hama. Ata, ata me. Pi ti khu ya man. Khodol ta, khodol ta min vet nom che. Khai ta chu. Nga chou. Ngai ta jin. To ta dan na chu lai la ho chu. Ki chu kha le. A pha he. Ho le tang bon chun. Ki bu. Ji so so. Ya mi ta. Hoi langa chu. Hello. Ai khat a khu lut hi chu. Tu. A lin thei ni e. Ka nau pa tenga ni tai na boi. Sai ta. Zan ma to. Khat, ni, thum, li, nga, gup ma di. Ei, garam phane. Tui de, pu pu du che che. Nga me ne de ta la. Nga me ne de tai. Ka pan nga me ne de tai. Nga lu khiu de tai. Nga boi. Sen pa le ka ha. Nga me ne de tai. Ta dan chu. Ka pa pele.